Nyoe lôn peugah bacut keu masalah politik, supaya ureuëng droeneuh neupahami dan neumuphom, neutimang-timang keu droeneuh. Nyan, nyoe nyang peureulée tapeusampoe jinoe, seubahagian bansa Aceh meuneurima keudatangan Rohingya, dan seubahagian bansa Aceh meunolak Rohingya nyan. Keu nyoe dua boh misi nyang teujadi di nanggroe Aceh. Nakeuh misi nyang peurtama adalah meungadu domba dan nyang peurtama, nyang keudua juga untuk mendapat suara daripada saboh pihak yang menerima Rohingya, mereka hanya membutuhkan suara daripada Rohingya. Nyoe beuneupatéh haba lôn. Ka lheueh lôn kaji-kaji, ka lheueh lôn nilai-nilai, memang lôn prediksi hana meuleset. Hana alasan awaknyan untuk nyoe Yara. Nyan Yara peue taeu nyan cok sipak lam pageue keudeh nyan ata cabang gob nyan, Yara. Bagi apa got ma bansa droe deuh. Ureuëng pribumi Aceh jinoe deuk inoe tapeutroe awak Rohingya. Hah? Bék diak saban UNHCR nyang kamoe tamong. Adak ilôn pih kutamong UNHCR nyan kon ka dijak tanggong jaweueb seupunoh jih. Bék ka geuprak laju di Indonesia nyan hana UN. Sementara yang menampung para Rohingya nyan nakeuh mereka membutuhkan suara demi pilpres yang akan ukeue nyoe. Nyoe hana treb lé masa. Nyoe kupeugah bacut. Nak muphom ureuëng droeneuh. Nyan, kam ho? Nyan nak muphom neubacut syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh hana neukali, hana neunilai dan hana neuprediksi seudetil-detil jih kiban akan ukeue nyoe. Nyoe peukon. Nyoe pihak Yara ka meunangani dan meunanggung jawab keudatangan Rohingya. Bahkan awaknyan diyue jak u kantô lom, diba u kantô lom. Hana hak di geutanyoe bansa Aceh. Hana hak. Bék diak peugah deungon alasan nyang keusonan ketua Yara nyan, deungon alasan peue dipeugah? Hah? Beurhak tatulông? Ya, beurhak tatulông, tapi nyang kiban nyang seubeutôi jih nyang tatulông. Rohingya nyan hana karu. Awai na karu seumeuntara siat. Inoe hana lé syedara meutuwah di Bangladesh sideh ka diteurimong. Di Nepal di sideh, to. Nepal, nan pat Nepal, Kamboja, to. Keupeue seuharôh jih nyang meulingke laôt u Aceh óh lheueh nyan seulalu awaknyan leupas peu kheueh hana angkatan laut? Apakah kita tidak punya angkatan laut di Aceh? Pihak pemerintah, ini saya mau ngomong sama pihak pemerintah ya. Pihak pemerintah harus bertanggung jawab atas kedatangan Rohingya. Siapakah yang berlaku? Siapakah yang ada di dalam? Hah? Tidak mungkin selalu orang Rohingya menampungi. Nyoe hana beutôi nyoe. Nyoe kon nyoe syedara meutuwah. Nyoe pihak-pihak antek nyang hana meutanggong jaweueb di nanggroe Aceh. Ureuëng droeneuh duduek sagai di nanggroe Aceh, tapi hana neupahami dan hana neuprediksi, hana neukaji kiban. Hana mungken inoe Rohingya nyang seulalu leupas keu laôt Aceh. Siapakah yang ada di dalam? Hah? Siapakah yang ada di dalam? Jenderal manakah yang ada di dalam yang selalu melepaskan kedatangan orang Rohingya ke laut Aceh bukan sekali, dua kali? Ingat, masa periode yang kedua kali, masa Jokowi, ingat. Seberapa banyak orang Cina masuk ke Indonesia sehingga orang Cina tersebut mendapatkan KTP. Dan begitu juga sekarang ini. Nyoe kupeugah bak ureuëng droeneuh, nak muphom. Ureuëng droeneuh duek sagai di Aceh, tapi neukaji hana, neunilai hana, neuprediksi hana, bahkan nyoe sigang pukoe nyoe neutudoh nyang kon-kon nyan. Tapi sigang pukoe nyoe di saat diprediksi selalu membuktikan, selalu kenyataan nyang lôn peugah. Ureuëng droeneuh duek sagai di Aceh, ya, neuduek sagai di Aceh, tapi neukaji hana, neuprediksi hana. Nyan deuh ban ka kulepaskan haba Abusyik timang, ya. Hana mungken, syedara mungken. Hana mungken. Kita orang Indonesia memang ada angkatan darat dan juga ada angkatan laut, bahkan ada juga angkatan, ha? Angkatan peue lom? Nyoe kon syedara meutuwah, nyoe pihak Indonesia beuneuteupeu yang mencalonkan kepresidenan yang akan ukeue, nyan awaknyan membutuhkan suara, bèk hana lôn peugah. Nyoe pilkada sudah dekat-dekat pilkada. Ha? Yang pertama mengadu domba bangsa Aceh dengan bangsa sendiri. Yang kedua, para calon-calon presiden membutuhkan suara daripada pihak Rohingya. Ingat, ingat syedara nyang lôn peugah nyoe. Ilôn ka lheueh prediksi, ya, oke, ujong donya inoe tinggai, hana lé nanggroe laén. Tapi ék kunilai lé lôn, ék kuprediksi lé lôn dan di saat tateliti beutôi-beutôi, memang nyoe. Inoe pihak IRA tidak mungkin mereka menanggung jawab atas kedatangan orang Rohingya, sedangkan pi bumi Aceh kelaparan. Di Aceh tidak ada UN, di Indonesia tidak ada UN. Kalau memang ada UN, kenapa harus kedatangan selalu ke Laut Aceh? Kenapa enggak ke Sumatera? Kenapa enggak ke Batam? Coba prediksi sekarang. Apa yang saya ngomong dan apa yang saya bicarakan, ingat. Ya, na lôn peugah syedara meutuwah, bék sampoe geutanyoe meuramah. Nyan Rohingya bukan saja orang Islam itu. Belum tentu orang Islam yang kedatangan ke Laut Aceh, pasti ada agennya itu. Pasti ada agennya. Ada pihak-pihak yang membutuhkan suara buat bos-bos mereka yang mencalonkan diri ke sebagai presiden nanti. Neupatéh peue lôn peugah? Oh, meusti jih hana patéh, ka keuh kiban lôn peugah teuma. Cuba neubayangkan jinoe di Aceh nyan, sebagian bansa Aceh menerima, kan nyan? Sebagian bansa Aceh hana peue teurimong inoe. Inoe ka bertubi-tubi, bukan sigoe. Kalau memang kedatangan mereka memang susah kehidupan, ataupun mereka ingin mencari kehidupan di tempat yang lain, tidak mungkin. Inoe ci neubayangkan, inoe meunyoe memang awaknyan jujur, meunyoe memang awaknyan ureuëng dipoh, meunyoe memang awaknyan ureuëng hanjeuet diduek dalam saboh-saboh nanggroe, maka kedatangan mereka kon lagée nyan. Sebahagian di tempat-tempat lagée contoh di Batée. Di Batée kiban kedatangan awaknyan, bot mantong dikeubah ureuëng Hoka. Hah? Hoka, siapa yang menampungi mereka? Nyan ka diatret moto, lori ataupun bas, ka diatret nyan untuk diangkot awak Rohingya. Maka jih ditinggai tok bot ideh di laôt Batée atau Laweueng di gampông lôn. Ubé raya bot. Oh, meunan cit di Sabang. Di Sabang meunan cit saboh bot dikeubah, ureuëng hana meuho. Cuba neubayangkan, nyoe peue kon? Hah? Nyoe peue kon lôn peugah? Meunyoe memang awaknyan neupicrok hanjeuet neupuwoe, han ditém woe, ku huruek tanom masa udeh, tanom udeb-udeb udeh. Kiban? Na jeulaih lôn peugah, tanom udeb-udeb udeh Rohingya nyan hana peureulée pih. Dia peugöt mai nanggroe Aceh. Singoh dikuasa, dipoh bansa geutanyoe singoh, dipeuhanco singoh. Generasi-generasi Aceh nyan awaknyan gohlom teuntée Islam, saboh macam nyan awaknyan. Awaknyan hana até awaknyan. Nyan Rohingya nyan hana até. Ada dipeugah pukoe-pukoe ma di lé keupala IRA anjing seurakah nyan, nyan ubajeueng nyan. Nyan awak peutimang saboh pihak nyan, binatang. Soe nan keutua IRA, na can kujaweueb video lé lôn saboh ka asée nyan. Nyan IRA nyan seunambong geuntot gob, meunyoe barokon nyoe kupeugah rahasia bacut. Nyan awak ASNLF nyan ka dibayeue lé awak IRA. Nyoe rahasia bacut lôn peugah. Meuhana lôn peugah. Politik mandum lôn teupeu, hana peue jak peuleceh, jak peungeut-peungeut ureuëng droeneuh syedara lôn. Seulama Abusyik nyoe mantong udeb, hah, jangan coba-coba menipu bangsaku, anjing. Na jeulaih? Hana nyang bila bansa lagée lôn bila ureuëng droeneuh. Jak mita jeuet na, hana. Ikei padahai tidak membutuhkan keuntungan daripada demi kubila ureuëng droeneuh. Hana peureulée lôn syedara meutuwah. Tapi hana solusi untuk membangunkan bangsa, untuk mencegahkan kemaksiatan. Hana nyang nanggroe Aceh. Jak beuet panyang-panyang. Ija reudak, meubalot-balot, meuputa-puta, sampoe teutôp deuh mata mantong. Nyang teupeudong huköm syariat Islam han geutem. Meunyoe tayue tampông bansa gob, mudah that bak ureuëng Aceh. Nyang keunyan hana lé até bansa Aceh lawét nyoe. Nyang na tateupeue pike nyoe keu bansa gob, bansa droe teuh deuk-deuk troh. Hana soe nyang peuduli. Keunyoe, halo. Halo, bos-bos. Pike bacut keu bansa Aceh bék neuduek di nan ateueh kurusi. Bék di saat ka toe-toe pilkada neujak mita suara bak bansa kèe. Neujak pama saboh kaka keudeh jak. Na gasa, bacut hana that. Inoe bék sampoe neujak tipèe bansa lôn deungon péng neujak jok 100 ribèe, 5 thon neujak tipèe bansa lôn demi neugapai droeneuh keu caleg. Bék, Teungku meutuah. Hék that ka bansa Aceh. Nyoe Cik Di nirot neupih neupa-upa boh ni sinan hana tem meukuar pih meusiat. Geuh that neupap ma neupih droeneuh. Peugah haba meunyoe hana Abusyik kawar nyoe, nek-nek kipasoe ié keu lam punggong meunyoe hana Abusyik nyoe, na geuteupeue? Hah? Masyik-masyik keu kadang, hah? Ipudeb lom kadang tiga treuk. Untông na keuh kawar-kawar tuka pikiran bansa mulia ku. Na teuploh. Buka rahasia para antek-antek jahanam nyang ka tipée ma kah, hai Cik Din. Na muphom lôn peugah haba? Hah? Na muphom? Nyoe hana muphom, cok video lôn jok keu ma keuh. Nak geunonton lé ma keuh, nak muphom. Bèk kawar-kawar ma keuh, kawar-kawar yah keuh ka peugah. Ka catat na, na beusi, ka catat lumbôi-lumbôi HP. Nampak ma keuh kacok meuhwa awak Rohingya ka peubloe, ka peunikah ngon ma keuh. Hanjeuet kukawar lé kèe. Antek seurakah keuh lom. Bansa droe keuh deuk hai binatang, keupeue kèe pike bansa gob inoe. Memang meunyoe ka troh awak Rohingya inoe, bi bu siwatèe dua watèe, yue bungkôh. Bungkôh bajèe tulak bot-bot keudeh u laôt, ho laén. Hana peureulèe tajak teurimong. Kon ka asli Islam nyan awak nyan. Awak pulo agama awak nyan sinan. Bangai tulo doe watèe tapeugah. Lagèe sang keu ma kèe, lagèe sang keu yah kèe nyang lôn peugah nyoe. Utak neupakék bacut, bèk neujak sikula panyang-panyang that. Ikèe SMP, glah SMP, deh lom. Kujak sikula, han jitamong ideologi kaplat Pancasila nyan bak kèe. Tapi carông kèe ngon sarjana hukum, nyan cok sarjana hukum yue debat sigoe ngon kèe, ék lheueh. Hah? Profesor yue duek sigoe ngon kèe, keuneuk debat, ék lheueh. Hah? Ék lheueh, ci yue duek jak. Bèk peugöt bangai inoe, saat takritik inoe para penguasa-penguasa beujat bèk jitipèe bansa, malah ka bantah lom. Cik Din, ya pap man saboh kakak neujak keudeh. Iya boh seurakah keuh lom gadoh kabila penjajah hai binatang keuh. Kiban nyang teunak, hana peue kateunak lôn Cik Din. Iteunak lé bansa mulia, bansa Aceh lôn inoe bak komen keu laén. Bèk ka pike peue. Lam 1000 komen, sidroe nyang bangsat lagèe contoh kah Cik Din. Hah? Aneuk geulanteue tak ié boh bui. Ngon kèe kamoe ayah, hana peue kacuba-cuba ngon kèe. Toh nèk keuh, toh bijèh keuh. Hah? Keuneuk tanyong inoe toh bijèh keuh, toh nèk keuh, pane ié boh keuh. Oh ma keuh aneuk bajeueng. Mah beuh, gasa bacut cit dalam dua. Memang nyoe, di saat tapeugah keubeunaran, cit na aneuk-aneuk bajeueng, ié boh asèe seurakah nyang bantah. Hah? Cit na. Ha, aléh aneuk-aneuk neungui ngon ié boh bui meujampu ngon hadas-hadas kuto, nyan keunan peureuté-peureuté darah syubhat inoe jai that kai nanggroe Aceh. Na muphom darah syubhat? Hah? Jai that darah syubhat i nanggroe Aceh. Jai that aneuk-aneuk bajeueng nyang hana muphom agama. Jai that aneuk-aneuk asèe dum nyang terlalu fanatik terhadap kezaliman. Jai nanggroe Aceh. Maka jih jeuet Aceh keuh lagèe nyan, nyang seubeutôi jih nyang tabahas nyoe, nyang tapeugah nyoe demi keupeue? Demi beumakmu bansa, demi beuteubuka pikeran bansa mulia, demi peumimpin geutanyoe agar geuseumike keu bansa geutanyoe bèk haru-hara. Ilôn kiban lôn seumike demi keu ureueng droeneuh. Ikèe göt deuk droe ku daripada deuk bansa ku. Ikèe göt meuroh-roh droe ku daripada meuroh-roh bansa lôn di tideh nanggroe Aceh. Meuroh-roh lôn di sinoe hana soe ngieng syedara meutuah. Meuroh-roh ureueng droeneuh paki. Hah? Paki. Nyan ban ilôn lôn seumike keu ureueng droeneuh. Tateuk rukok kai bi warning lom. Hai deuh pike neueu lé. Teusapeue hanjeuet tapeugöt. Bèk neupeuleueh angén neubi. Pane tapeuleueh angén jih dalam dua inoe nyang tapeubuet lé geutanyoe inoe keubeunaran. Ata nyata nyang tapeugah inoe. Bansa droe teudeuk inoe tapike keu bansa gob. Keupeue tapike keu bansa gob inoe? Sedangkan bansa gob jak pusa di apa bangai ara jih. Geupike keu kutamong refuji awak tamong jak-jak u luwa nyan geupike kiban lam pap ma. Meuka ka geuhah laju lé apa yara bui seugot nyan keunan nyang diinterogasi lé adun 35 leubeh. Nan nonton ureueng droeneuh video nyan? Hana kan? Abusi ka lheueh nonton video nyan. Siap menampung Rohingya. Nyan, ka lheueh lôn nonton, mungken ureueng droeneuh hana nonton, tapi Abusyik nyoe awai. Ka lheueh lôn nonton nyang geuinterogasi lé kanda pakaian 35 ribèe. Ha, na jeuet keubuet inoe? Hah? Na jeuet keubuet inoe peue nyang tapeulaku lé geutanyoe? Hana peue tateurimong. Apabila singoh awaknyan jitamong keudeh, ka pasti peumeurintah nyang teurimong awaknyan. Singoh jibi keududukan lé peumeurintah nyang meubutuhkan suara, tanyoe hana jeuet tause lé awaknyan. Kana tanoh, ka ibloe tanoh. Óh lheueh nyan dipeugah KTP, kiban takeuneuk use singoh awaknyan ban ka ramé singoh diuse geutanyoe bansa Aceh. Lagèe contoh di Malaysia nyang ka lheueh di sideh kiban. Kiban nyang ka lheueh ideh di Malaysia inoe awaknyan. Dibi keududukan, dibi wewenang, tapi di saat ban kana keududukan awaknyan meunjajah. Jadi sigohlom dijajah geutanyoe nyang ka lheueh dijajah lé peunjajah Jawa, maka nyan cok sipak roh-roh hingga keudeh, keudeh u laôt keudeh balek. Hana peureulée, hana peureulée geutanyoe untuk tajak tampông Rohingya nyan. Hana peureulée bagi geutanyoe bansa Aceh. Dan Rohingya nyan di Myanmar hana karu. Bék dijak peugah prang, bék dijak peugah diapoh ureuëng Islam, bék diapoh nyoe poh, hana. Nyan politik, politik para anjing-anjing serakah yang membutuhkan suara di saat pilkada. Yang hanya waktu singkat beberapa bulan ini. Na jeulaih? Halo? Na jeulaih Abusyik peugah hana? Ha, meunyoe jeulaih berarti nyan na teumike-teumike bacut. Bék dijak peugah salah Abusyik, bék nyoe, bék jih. Hana meuban pih lé pih. Bék, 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 bék. Bék Teungku Arif. Arif Pablo, teunang mantong syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée tabahas keu bansa teusayang that nah. Ya, nyoe sebagian pihak-pihak nyoe nyang peureulée awak-awak IRA, IRA. Nyoe kon asée guda pajoh, asée ngon guda pajoh lhok awak nyan. Pruet bubé raya sapo awak IRA. Peue IRA, IRA pap mai. Na neuteusoe, soe cabang. IRA nyan na neuteusoe. IRA nyan cabang awak geutanyoe Aceh Utara nan hana kuseubut nan tapi tinggai deh. Di Jakartus tinggai. Di Jawa Barat tinggai. Bék hana neuteupeue. Nyang keutua IRA. Awak geutanyoe Aceh, keutua. Nyang meunan tra sit keunan nyang ikheun TRA. Ha, nyan awak geutanyoe cit. Bék hana neuteupeue. Abusyik ya? Luwa nanggroe teupeue mandum lé. Hana kuseubut nan keupala-keupala awak nyan. Maka jih politik nyoe beuhati-hati syedara meutuwah. Karena politik nyoe meunyoe hana taprediksi politik sedetil-detil jih, maka politik nyoe bisa saja menghapuskan perjuangan Aceh, bisa saja menghapuskan sejarah Aceh nyang ka lahé di nanggroe Aceh jinoe. Nyata nyang lôn peugah kan? Ka nyoe, peue nyang lôn peugah banmandum nyata ka nyoe. Memang geutanyoe sejarah Aceh ingin dihapuskan oleh kolonis-kolonis yang tidak bertanggung jawab. Bak soe dihapuskan teuma sejarah Aceh nyan?